Ian Sioe Wych. You're nothing without me! I consider it our part, really. Ian actor newydd yn camu i'r rôl. Well, I don't get confused that easily. Yr unig ffordd swn i'n gallu syfeifio gwneud y rhan, oedd yn gweithio'n galad a actio'n socks off. A llu o adolygiadau disglair. Wow. O Round a Round i'r West End. Owain Arthur, nos iau ar S4C.